Bueno, manera costumber, dia 24 nos ta bay tin e tradicional fiesta di Deragay, San Juan, na patras di centro di Bario Brasil. Nos ta bay cambia e e lugar un poco y nos ta bay bek den Santo e forma original manera mester ta. E dia ey ta bay tin baile tanto di hubentud, nos ta focus ultimo añanan hopi riba e hubentud pasobra nan ta bay sigui cu e tradicion pa futuro. Nos ta bay tin premionan pa miho baliador, esun mas popular y pa e muchanan nos ta bay tin bunita premionan tambe. E actividad ta cuminsa seis or te cu dies or. Nos ta bay tin presentacion di Gucci Dancers y Grupo Cultura y e banda cu lo acompaña e baliadornan ta Grupo Cariño. Riba e dia aki nos tin un programa hopi variá y na unda nos ta cuminsa cu e hobennan. E hobennan nos tin Dazzling Dancers, nos tin e grupo hubenil di Centro di Bario Playa Pabou, grupo cultural. Mas laat nos ta sigui cu e programa na unda un bia mas nos tin Rincon Boys, Rincon Boys lo ta na Centro di Bario Playa Pabou for di ocho or pa dies or. Tambe nos tin un otro grupo, un grupo nobo, esta Grupo Cultural di Ivy, tambe ta un grupo cu lo ta presente na Centro di Bario Playa Pabou. Grupo di baile nos tin Grupo Cultural di Santa Cruz, tambe bou direccion di Lia Lopez y tambe nos tin e grupo cu a caba di baile aki nan Gucci Dancer tambe. Hey, abo sa kico tin dia 24 di juni? Sigur! E dia ei, pueblo di Aruba ta celebra Fiesta di San Juan y Deragay. Nos ta bai tin un anochi, dia 24 di celebracion di Dia di Deragay. Nos ta cuminsando mas o menos shete or. Ta bai tin e bailenan di muchanan chikito te na adultonan. Nos ta bai tin baile tambe di di mategai, tambe di chikito pa te adulto. Ta bai tin baile di pareha di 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 realmente gai. Ta bai tin musica tipico. Y tambe nos ta bai tin e e cosa papia ori e gai di bon tipo. Ku aña pasá tabata un éxito bon, ku nos a logra tene hende na Centro di Bario Nort. Ke men nos ta bai trese di hopi hende ta kria bestia awor aki, gai, anto tin kompetensia ku ati gai ku tin mas mas tipo. Aña pasá ta bon, nos aña pasá nos a haya 32 gai den nan kouchi, aña aki nos ta expect mas. Anto ta bai tin un banda tambe ku ta bai trese nos musika tipiko, e bar i kushina ta bon surtí. Nos ta bai te den diesunor di anochi nei nos kalkulá. Bini un bini tur, aña pasá ta bon bishitá i nos ta spera tambe e aña aki ta bon bishitá atrobe. Nos ta extendé nos invitashon na e pueblo general di Nort i henter Aruba tambe pa bin pasa bishitá nos na Centro di Bario Nort pa gosta di un anochi di aktividat di Dia di San Juan. Dia 24 di yüni nos ta bai tin na Centro di Bario manera tur hende sa, e selebrashon di Deragay, pero na mesun momento nos ta bai tin e típiko Pegasaya. Nos ta bai tin tambe diferente gruponan, dos gruponan di baile y tambe nos ta bai tin e típico di Ivy Gulo cu lo ser e anochi. Tambe nos ta bai nos lo bai tin competencia di e miho trahe típico di Deragay, tambe competencia di infantil, adulto y huvenil di Deragay. Y na mesun momento nos ta cera e anochi tambe cu un bar y cushina bon surti. E Nos orario ta di seis or pa dies or di e tardi anochi y nos ta invita henter e pueblo di Aruba di Sabaneta pa dia 24 bin join nos na Centro di Bario Sabaneta. Boso ta all welcome. Danki. Dia 24 nos tin e celebracion di San Juan de Ragay. Nos ta invita henter e pueblo di Aruba pa bin celebra hunto cu nos e Deragay, e San Juan manera cu nan ta bisa. Y muy en especial nos ta yama bon bini of invita full e centro di Angochi pa bin celebra cu nos dia 24. Nos ta cuminsa pa 5 or di atardi, nos ta cuminsa cu caha di orgel Chido Marin, Mi Adorada, nos ta sigui cu Grupo Stimami bou di encargo di señor Freddy Maduro y nos ta caba, nos ta cera e anochi cu Grupo di Betico. Nos ta invita henter e pueblo un biaha mas Pa bin selebrá huntu ku nos dia 24, nos tin e bar i kushina bon surtí. Nos lo ta bai tin e baile bandera, e matamentu di gai, e gritamentu di gai i pa e muchanan tambe lo nos tin hopi premio. Mi ta invitá un i tur pa kòrda yega na Sport Boys Club. Pa nos come, pa nos prome, pa nos mate.